aura na Barangay Limpapa. Taki si Brad. Chene Kwan. Chene player. Yang waras shout kunele. Oo. Nade Sambuanga Valentes. Arami ra kita ko sa disiyo Kwan. Reaction. O takil video. Takil video. Oh. Shout out kay Bro Agassi. Yung palagi idol season. Oh, takyo. Bira kita ulit to. Shout out kay Bro Agassi. Yung palagi idol season. Oh, Brad. Oh, kusan pwede to hablar kung Cadiz. Thank you, Idol. Thank you, Idol, sa support, Idol. Sana papamutin mo yung laro mo, Idol. Yun lang ang masasabi ko sa'yo. Bigyan kita ng pagkakataon kay Johnny Navarro. Thank you. Bagus, Brad. Uno pa rin mo Brad kay Cadiz. Oh. Shoutout niya ako. Oh. Idol. El Nicoway ko, Idol. Thank you kat na suporta Lasambanga Valentes. Yakinda tu aura or kasalang kon alya to na pason lang ka yakinda et well SK chairman li pason lang ka. Thank you. Tapidi kat kami gracias na ladiamon Diyos. Tapidi kat kami peto na contigo. Et well pila ka player boy. Diyos. Thank you. Thank you Cadiz. Thank you Cadiz. Thank you, Cadiz. I love you so much. Oh. Ah. Okay, sige, Brad.